Nunajussamik asanninneq Kalaallit Nunaanni oqallisinneqaleqqaarami kinaassutsimut, tassa kalaaliussutsimut tunngatitaavoq. Maani naatsumik paasiniarneqassaaq kinaassuseq sumik tunngaveqartillugu inuiaat makku qanoq isummeriaaseqarnersut. Ullumikkut kinaassuseq nalornisigineqanngilaq. Kalaaleq tassaavoq inuk kalaallisut oqaluttoq. Oqalunnikkut ersersinneqartarpoq kalaaliussutsimut nuna najugaq ilaatitaasoq. Oqartaratta Kalaallit Nunaat nunarput. Kalaaliussutsimut ilisarnaatit ilaat erseqqissumik nalunaagaanngitsut allat pissusilersornermut ileqqunullu attuumapput. Soorlu oqartoqartarluni: Uagut kalaallit. Taava oqalunnerup nanginnerani pissuseq imaluunniit ileqqoq inuiaat allat pissusaannit ileqquinillu allaanerusoq taaneqartarluni. Annerusumik eqqartugaanngilaq nunamik asanninneq sorleq tunngaviussanersoq. Naalakkersuinikkut oqallinnermi allaat Inatsisartuni inuiaat marluk immikkoortinniarneqartarput, kalaallit illuatungaanilu qallunaat. Saqqummiussaasartut marloqiusaapput. Ilaat oqarput kalaallit siumut ingerlaniarnerminni qallunaat ajoqutigigaat suliffissaagaluanik arsaarinnimmata. Kalaallit isumaannik paasinnigatik kiisalu inuiattut eqqorneqaatit nuannerpallaanngitsut tamarmik qallunaanit pimmata. Allalli oqarput kalaallit siumut ingerlaniarunik imminnut qiviaqqaassasut. Ingerlallualernissamut anguniagassat pimoorullugit anguniarsaralugit allat kisiisa isumalluutiginagit. Tassani isummat tunngaviit marluusut paasikannerneqarsinnaapput. Kisiannili erseqqivinnatik. Aappaa nationalismimut qanittoq, aappaalu patriotismimut. Ukiut 2000-it aallartinneranni ilimagisariaqarpoq Kalaallit Nunaat suli annerusumik nunarsuarmi inuiassuarnut allanut atamaniarnerulissasoq. Nunami sumiluunniit ornigaq tamarmi taama isikkoqarmat. Oqallinnermi killiffissaq tulliuttoq tassunga saakkiartulissagunarpoq. 1950-imiit 1970-it ingerlanerannut pisut eqqarsaatigigaanni apeqqutit kinaassutsimut tunngasut saqqummerluarnerat malunnarsivoq inuiaqatigiinnik nutaanngorsaanerup kalaallinit tamanit piumasap kinguneri erseqqissiartulermata. Sanaartornerujussuaq illoqarfinni tamani pimmat kalaallit ilarpassui periarfissarsipput inuuneq allaanerusoq aappaqalernikkut pulaffigissallugu. Inuit asasaqalersullu apeqqutigineqartalerpoq qallunaaq imaluunniit kalaaleq. Arlallit Danmarkimut nuupput, amerlasuulli aallaratik affarmik kalaallinik meeqqiorput. Kiisalu atuartitsinikkut nutaanngorsaanermi isummat nutarpassuit ammaanneqarmata alutorsartutut illuni allamiut eqqarsariaasiannik paasiniaanerulernerup kalaallisut periaatsinit ileqqunillu allaanermik pissusilersorneq ersertalermat apeqquserneqartalerpoq kalaaleqat ilumut kalaaliunersoq. Frederik Lyngep 1913-imi taavaa kalaallit akutanngoriartuinnartut. Tamanna ilaatigut peqqutaanerpoq kalaallit qallunaallu ukiuni amerlasuuni annerusumik akaareqatigiillutik inooqatigiinnerannut. Siumukarumaneq 1930-ikkunnili tunngavissalersorneqareersoq 1950-ip eqqaani 1960-70-ikkut ingerlaneranni sakkortusimmat kinaassutsimik nalornilerneq kingunerinut ilaavoq. Namminersornerulernissap piareersarneqarnerata nalaani isumaliutissiissutip ilaani namminersornerulernissap kissaatigineqarneranut pissutigineqartut pingaartut arfinillit saqqummiunneqarmata oqaatsitigut ajornartorsiutit ilaapput. Tassani pineqarput danskit kalaallillu oqaasii. Oqaatigineqarporlu ima imminnut ungasitsigisut eqqarsartaatit oqaatsit aappaannut nuunniartarnerat assorujussuaq ajornartorsiutaalluni. Tamanna ilinniartitsinermi ajornartorsiutaannaanngilaq. Tassami kalaallit oqaasii kalaallit eqqarsartaasiannut inuunerannullu atalluinnartuugamik kalaallillumi oqaatsitik annaajumanngilaat. Annaassagaluarunikkik inuiattut ikinnerussuteqartutut tammariartornissartik sukkasoorujussuarmik ornittussaavaat. Kalaallit Hjemmestyreudvalgata eqqarsaataa kinguneqarpoq kalaallit oqaasiisa aalajangiutaalluinnartumik kalaallit namminneq kinaassutsiminnik misigisimanerannut ilanngunnerannik. Taamaalillutillu kinaassutsip pigiuarneqarnissaanut nakussassarnissaanullu kalaallit imminnut inuiattut ataatsitut misigisimanninnerannut atatinneqarnissaanut pingaarutaalluinnarlutik. Taamaalilluni kommissionip aalajangersakkamik siunnersuutigaa kalaallit oqaasii oqaatsit pingaarnersarissagaat, kisiannili danskit oqaasii sukumiisumik ilinniartitsissutigineqassasut. Taamaalilluni siullerpaamik pisortatigoortumik kinaassutsimut ilisarnaatit pingaarnersaattut oqaatsit inissinneqarput. Kalaaliussutsimullu ilisarnaatinik allanik eqqaasaqartoqarani. Kisianni immikkut inatsisinnngorani meeqqat atuarfiat pillugu inatsimmut ilanngunneqarpoq. Inuit imminnut kalaallisut isigisut, kisiannili kalaallisut oqalunngitsut, qanoq pineqassasut isumaliutissiissummi oqaatsimik ataatsimilluunniit taaneqanngilaq. Ilisimaneqarpoq kalaallit kalaallisut oqalunngitsut Kalaallit Nunaat asagaat pingaartillugulu. Kisiannili kalaaleqatiminnit kalaallisut oqaasilinnit kalaaliunngitsutut inissinneqartalerput. Kinaassutsiminnik misiginerat, kalaaliusutut misiginerat akueriumaneqanngilaq. Arlallit aallaannartarput, tassa nunami asasaminni inooqataaniaraluarlutik artorsaataat ima annertutigipput allaat qimaannarunikku pitsaanerutittarlugu. 1900 aallartinneranni nunagisamik asanninnerup assigaa kalaaliussuseq, kinaassuseq. 1900 naalerneranni kalaaleq tassaavoq inuk kalaallisut oqaluttoq, Kalaallit Nunaanni nunalik, kalaallit pissusiinik ileqquinillu atuisoq. Oqallittarnermi nunamik asanninnerup kinaassutsip tunngavii marloqiusaapput. Aappaa inuiannut allanut akuerinnittoq Jonathan Petersenip isumaanut qanittoq. Akerlialu nationalisme inuiannut allanut akerlersornermik nipilik inuit arlallit 1900-kkut naalerneranni ersarsittagaat. Kalaallit pissusia inuusialu kalaaliussusianut ilisarnaataavoq. Kalaaliussutsip innarligaannginnissaa siunertaasussaatinneqarpoq. Kalaaliussutsimut ajoqutit nungusartariaqarput, soorlu inuiaat allat piinik iluaqutissaanngitsunik pisiortorpallaarneq nungusaataavoq narrunarsaataallunilu. Kalaaliussutsip immikkoorutaani pingaarnerutitaavoq angutini qajartorneq, arnani amminik atisaliorneq mersullaqqinnerlu. Kalaaliussutsimut aseruutissat eqqumaffigisariaqarput, narrunarsaatit piitsuunerarneqaatissallu pinaveersaarlugit. Kalaaliussuseq piniartuussutsimik immikkooruteqartussaanngitsutut taaneqarpoq. Kalaaliussuseq tassa kalaallimit naggueqarneq aamma kalaallip aavanik aaqarneq. Kalaaliussutsimut ilisarnaatissat ilaat nunagisamik asanninnermi iliuusissat ilanngunneqarput. Kalaaliussutsimut siumukarnissaq kinaassutsimut ilanngunneqarpoq. Kalaaliussutsip siumukaatissaatut qallunaanik ikioqateqarnissaq paaseqatigiinnissarlu kissaatigineqalerpoq. Kalaaliussuseq tunngavigalugu qallunaanut akeqqersorneq mianersoqqussutigineqarpoq. Kalaaliussutsimut nukittorsaanissaq eqqaasitsissutaavoq. Kalaaliussuseq sunaanersoq nalornissutaalerpoq. Kalaaliussutsimut ilisarnaatit tassatuaalerput kalaallisut oqaatsit. Namminersornerulernikkut oqaatsit kinaassutsimut nalunaaqutaanerat naqissusigaavoq. Kalaaliusseq aserortussatut isummerfigineqarpoq oqaatsinik annaasaqarnikkut. Oqaatsit inuussutissarsiornerlu akulerunneqartalerput. Arnat pinnerneqqisaannerat kalaallisoorinneqqusaannermut sangutinneqarpoq. Tunngavissaq pitsaanerusoq oqallisigineqanngilaq, patriotisme imaluunniit nationalisme. Erling Høegh, Landsrådit namminneq siulittaasuussaminnik 1967-imi qinersisalermata siullersaalluni siulittaasuuvoq. Lars Chemnitzimit kingoraarneqarami taanna 1971-imiit 1979-ip tungaanut Landsrådimi siulittaasuuvoq. Landsråditoqqami uanga eqqarsaatigisartakkakka aallaavigalugit namminersornerulernassamut alloriarneq siullerpaaq tassaasimavoq Landsrådip nammineerluni siulittaasoqarnissani kissaatigilermagu. Taamanikkut oqallittarnerit misissuataalaaraanni isumaqarpunga Jørgen Zeef Olsen tassani siuttuusoq piumasaralugu kalaallit namminneq nammineerisaminnik siulittaasoqalissasut. Taannalu anguneqarpoq. Tassa Erling Høegh Kalaallit Nunatsinni siullersaalluni Landstingimi ima Landsrådimi siulittaasunngormat. Eqqaamavara partiiqannginnera pissutigalugu. Siulittaasunngorniartut ilassarsiortut ilaatigut isussualullutik tapersersinnaassaneraanni. Soorunami akisariaqartarput aappimik naaggamilluunniit ilaqarpugulli aamma oqartunut suli nalugallarpara uffalu siulittaasussarsiornissarput ajunaralaarsuanngortoq. Tassa kisianni taamanikkut periutsit taamaakkamik nammineerluni inuk nammineq Landsrådimi ilaasortatut saqqummiissaaq. Taavalu pissangatigilluinnassallugu kikkut illissaneraanni, kikkut akerlilissaneraanni, naggataatigullu taasineqarpat amerlanerussuteqassanerluni piumasanilu angullugu. Taamanikkut taama ingerlaaseqarpoq. Eqqaamalluinnarpara aamma Lars Chemnitzip taamanikkut siulittaasuunermi nalaani taannarpiaq ajornartorsiutigisaraa. Siulittaasutut saqqummiussigaangami neriuutigisaminik akuersaarneqassasut. Aamma nalusarpaa kikkut akerlilissaneraanni, kikkullu illissaneraanni. Ataasiarluta akerlilersoorparput, formaanerput. Piumasani pinngitsoorpaa, nikueqqusigamilu, nikuittut ikequttormata. Siulittaasoq nipitoorsuarmi oqarpoq: Qaa atali, qaa atali, tassa paasigamiuk ikinnerussuteqartoorluni. Tassa taamaappoq taamanikkut siulittaasup suliaa. Soorlu oqarpoq tassa taakkua marluk nunatsinni namminersornerulersumik kingorna suleqatigilluarpara namminersornerulernissamut inatsisissaq suliarigatsigu ukiorpaalunni. Tassani suleqataalluarpunga. Tassani anguniakkatsinni nuannaarpugut 79-imi pisimasunngormat, kisianni taanna sioqqutigaarlugu landsråditoqqat nammineerluni siulittaasortaava Erling Høegh. Tassa alloriarneq siulleq namminersornerulernissamut taavalu tulliani siulittaasoqaleriaratta isumaqatigiinnialuttarnera kia kina siulittaasunngussanersoq. Taamanikkut aallartereerpoq landsrådiusoq avikkiartuaalermat namminnerlu piumasaminnik imminnut kimmaattalerlutik. Tassa taamaalilluni partiiqalerneq aamma aallartippoq. Atuarfeqarneq assorujussuaq Lars pingaartitaraa. Aamma taanna tupinnanngilaq avani Ilulissani taamanikkut skoleinspektøriuvoq. Meeqqat atuartitaanerat assorujussuaq pingaartitaraa. Aammalu inuup nammineersinnaanera. Uanga isumaqartarpunga avannaani taamanikkuminngaanniilli aalisarnermut piniarnermullu inuup nammineq utaqqisaqarnani suliniartuarnera Lars takusimagaa. Aalisartoq soorlu qimussimi aallaruni nammineq pisassanik pisarpai. Eqiasuikkuni iluanaassaaq, eqiasupateeruni taamannarsuaq pissanani. Taamaattumik tupiginngilluinnartarpara Larsi qallunaatut oqaatigalugu liberalismimut tassa inuup qulaani naalakkersorneqarnani ingerlanissaa Larsi pingaartitarimagu. Nuanniigisarlugu inuit utaqqiinnartunngoriartortutut oqaatigalugit isumalluuteqarlutik naalagaaffimmik imaluunniit hjemmestyrimik allamilluunniit. Taanna pinaveersaartikkusukkaa inuup nammineerluni sulisinnaassutsini aallaavigalugu ingerlaguni ajunnginnerussasoq inuit namminneq immikkut akisussaaffilersorlutik qaangerniullutik ingerlanissaat piumagaa isumalluuteqarnerujussuarmik soorlu namminnerluunniit illoqarlutik angerlateqarnitilluunniit tamakkua pileraangatsigit Erseqqissartuartarpaa. Inuumuna nammineerusussusiata nunarput ingerlattussaagaa. Tapiissutit taakkua isumalluutigiinnarmagit.